Inilah apa ini ya yang enak. Mana zaman makin kemari makin ora dianta. Pusing kalau cari begini bae mah. Tung, main bae lu, mending kece. Pusing gua. Ya elah, lebih baik. Curhat dong, curhat. Pusing gua. Habis dipecat kerja. Tahu sendiri lu, nyari gawean susah banget. Ya elah, bawa happy aja kawan. Lu mah enteng bingung-bingung. Ya elah, ngomong bae lu Lengkio. Bagaimana kalau lu ikut gua ngamen? Nah, mantap juga ide lu. Nyok, ayo udah berangkat. Ble, enaknya nyari duit kemana ini ya? Semenjak ada pandemi, usaha jadi susah begini ya. Sabar, Tir. Kita jalanin aja. Ini kita masih kelaparan. Ble, enak mah nemu duit ini ya, bangsa 3 juta mah. Enak kali ya? Lah, gini sampai membuang duit, Til, kayak gini. Ya kali. Nah, gue ge pengen, Ble, kayak orang-orang. Jalan sono, jalan sini, makan ini, makan itu. Iya. Iya. Lu kan kebagi gue, Lok. Lah tenang, Ble, ntar lu gue bagi bangsa cepet mah. Lu pelit mentil, lapanan kita temenan dari orok. Lah yang namanya duit mah gak ada temennya, Ble. Lah, Til, jangan sampai persahabatan kita hancur nih, Cek, gara-gara duit nih. Lalu begitu, Til, sama gua. Lalu masih mending, Ble, gue bagi pada orang gue bagi pisan lu. Woi, becekrah wae lu, udah tua ge bukannya pada hidup. Ya, Bang. Emang apa lu pada berantem baik? Ini si Gatil, Bang, nemu duit 3 juta. Masa saya dibagi cepet? Apakah benar, Til, yang dikatakan si Amble? Lah iya, emang apaan saya yang nemuin duit, ah? Jangan begitu, Til. Nggak baik. Ngomong-ngomong, lu nggak dibagi sama lu? Lah tenang, Mang, ntar saya bagi. Bangsa gocap cepet mah. Set, pelit amat lu. Gua mamang lu. Dari masih kecil gue yang ngurusin. Sampai congian gue yang ngelapin. Bagilah gua sejuta mah. Lah, namanya duit mah nggak ada saudaranya, Bang. Di mana-mana ge. Lah, lu begitu, Til, sama gue, Til. Jangan sampai persaudaraan kita putus nih. Jangan, Bang, jangan, Bang, jangan, Bang. Lah, ada ban. Gitu, Lai. Ini, Lai, si Gatil. Pelit banget sama gua. Kan gua mamangnya. Iya, Lai. Gue kagak dibagi pisan sama si Gatil. Lah emang bagaimana mulanya sehingga engkau bisa bertengkar seperti ini? Ini dia nemu duit 3 juta. Lah gua nggak dibagi pisan sama dia. Bener, Til, lu nemu duit 3 juta? Lah iya, Bang, saya yang nemuin. Masih untung ge saya bagi. Sekarang gini, Til, itu mending duit lu bawa ke masjid. Lu umumin dah tuh di situ. Barangkali ada yang kehilangan. Nih, gua mau ke masjid. Lu mau nitip nggak? Duitnya mana sini? Lah mana, Bang? Kakak ge ada duitnya. Ini kan cuma misalkan saya nemu duit 3 juta. Ini ge bocah berdua pada oblo banget. Lagi nongkrong lu, ya nongkrong mana ya? Main ini ya. Dah. Atau gua mah beneran kali. Tahu gini dari tadi gua ke masjid. Dasar pelakon bolong. Ih, orang mau dengerin dulu penjelasan saya. Si Ble, gara-gara lu Bang marah-marah bae. Apa sih lagi nih? Udah. Jadi artis. Jadi artis di YouTube. Bagian amat video gua orang. 1, 2, 3, mulai. Sekarang gini, Til, itu mending duit lu. Lu bawa ke masjid. 1, 2, 3, mulai. Iya. Pelit. Lu begitu sama gue, Til, gitu ya. Ayo, 1, 2, 3, mulai. Subscribe ya. Oh, semangat, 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 semangat. 1, 2, 3, mulai. Lah iya bang, saya yang nemuin duit. Masih untung ke dia pada saya bagi duit. Untungnya saya bagi. Tadi gua ngomong gimana?